An·ching sakantian A·chik jatskana A·chik ong·e dakchakaniko on·atna. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·o na·simang nienga Armorong TV YouTube channel-ko. Da·alni video-de na·simangna ian mama nokmera pagipani gimin ia video agananggen. Na·simang knae aro ma·sie ra·angna gita man·gen. Mama nokmera pagipa uan an·chingni A·chikrangoni saksa comedian actor ong·a. Dakemingnade ua namen ga·sue kattarangko aro comedy-rangko acting ka·na gita changa aro kattarangko agana gita changa. Dakemingnade uaba da·alo an·chingna YouTube channel-ko kuliahana. An·ching uni channel-koba support ka·e, subscribe ka·e dakchakatna. Jedakode an·ching uni video-rangko bang·bate nisona man·gen aro an·chingni A·chikrangoniko indakgipa comedian actor-rangko maidakode mikkangchi mingsinganggen aro niksenganggen, an·ching uamangna support-ko ka·atna. An·chingni arate dongmiting somairango an·ching uamangni video-rangko niode ka·dingna gita siktelaiamo. Gimikan uamangni video-kode nikenggenok, uamangni batanggimin sal somairango je video-rangko uamang tariachim, ua video-rang bilongen nama, aro an·chingna namnamgipa video-rangko uamang tarina inenba, an·tangni bimungchin aro an·tang personal, an·tangna YouTube channel-rangko kulienba, an·chingna video-rangko upload ka·gen inenba ua aganataha, na·simang ia video-ni clips-ko niangbo. Hai, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa MS Mix TV-ona, anga angni channel-ko MS Mix TV ine donaha. Na·simangna nangako namnikgenchimode, angna ka·sagenchimode, na·simang dakchakatpabo, jedakode angba na·simangna gital gital angni comedy film-rangko iano upload ka·na gita man·gen. Nagemingna chinga Jamang Birong channel-ko sakgni maintain ka·enga, Mi Editing Course-no. Indiba anga personal ia angni channel-ko kulie MS Mix TV ine donenga. Na·simang dakchakaniko anga niksona ka·dongsoa, sakantiko mitela, nisogipa sakanti Isol bang·e patichina, na·simangna dakchakatpachina, pilakon. Na·simang sakantian ia video-ni clips-ko nimanenggenok, dakemingnade ua mama nokmera pagipa an·chingna maiko aganatachim, dakemingnade gimikan ma·siaha. An·ching uni channel-ko re·angenba subscribe ka·na aro uko dakchakatna, ia angni description box-o bini channel-ni link-ko anga on·atenga, an·ching sakantian A·chik jatskana A·chik ong·e dakchakaniko on·atna. An·ching A·chik jatska ong·e A·chik jatna dakchakjaode sana dakchakgen mo. Unigimin an·ching A·chik jatskana dakchakna gita nangchongmota, indakgipa ga·sugipa comedian actor-rangko an·ching mikkangchiba nambate an·chingna video-rangko tariangkuchina ine angni namaskaniko ia video-o on·ata. Da·alni video-de iasan ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitela. Isol sakantinan bang·bee patichina, A·chik a·song tangbanggipa ong·china, sakantikon mitela.